No, aquí vamos a... Para quitar el celular, vamos a quitarle el QSN. Vamos a ver lo que es el QFIRE. Voy a apagar el dispositivo. Lo apago. Luego aquí en administrador, miren, aquí se me tiene que guardar el QSN. Entonces voy a abrir el administrador. Recuerden, es este equipo, disco local, UMT, QFIRE, QSN, Vacuum. Bueno, vamos a ver el dispositivo. Ahí ya está apagado. Dice que es puerto, no genera un puerto. Vamos a presionar botón menos, volumen menos y encendido. Esta es versión 7.1 ZT Blade Max. Para los que hayan perdido el QSN. Bueno, ya está en FTM. Ahí está, ya lo generó el handset diagnose. Vamos a ir a Redditor. Vamos a bajar ZT. Y buscamos ZT Max 83. Es este. Y vamos a hacer un backup EFC. Seleccionamos. Aquí hay que esperar un ratito. Dice 3 puntos. Backup Q. Ah, no. Es aquí en Q. Es en Backup QSN. Security QSN. QSN. Bueno, aquí ya no lo podemos porque ya está. Vamos a cancelar. Vamos a Backup QSN. Este es en modo EDLN, pero aquí no importa. Dice Handset Diagnose. Vamos a darle OK. Esperamos un ratito. Está generando. Como ven, aquí se tiene que generar. Miren, ahí está generándose. Rending data. QSN. Y está leyendo datos todavía. Voy a cerrar un rato. Como les digo, ahí está leyendo. Vamos a aquí donde dice y vamos a disco local. Lo tengo por ejemplo aquí. UMTTOL, QFIRE, todos los módulos, QFIRE. Aquí dice QSN Backup. Todavía está leyendo. Sí, QSN Backup. Ahí está. Vamos que aquí todavía no ha terminado. Tiene que poner aquí finish y OK y algo así. Bueno, pues, como ven, la operación es Backup QSN, puerto Handset Diagnostic COM 71, compilación abril 13 2018, noviembre, versión software. Ahí está, rending data, done, listo. Eso es un finish. Ahí está. Eso sería todo con este lado. Ya. Aquí estaría el QSN. ¿Ah?
total 80 de 600. SN, QSN. No. Sería todo. Entonces le fusione y le ayude.